Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nrog rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom kwv tij nkauj muam leej hlob tus yau txhua leej txhua tus huv tib si. Zoo siab kawg nkaus uas lub sij hawm tam sim no kuv yuav los mus hais ib zaj dab neeg lossis ib zaj neej neeg, yog ib zaj pog txheej neeg thaum ub los lawm. Zaj dab neeg no muaj lub ntsiab hais tias ob leej kwv tij mus yos hav zoov es nkawd pom ib tug dab cuaj yag txaus ntshai tshaj plaws no na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, lub sij hawm txuas ntxiv no peb los noog zaj dab neeg lossis zaj dab neeg no kom peb paub hais tias yog ib zaj dab neeg uas zoo noog tshaj plaws thiab txaus ntshai tshaj plaws no na. Es txuas ntxiv peb los noog tau ua ke. Thaum ub ces muaj ob leej kwv tij lauj, muaj ob leej kwv tij. Ces nkawd nyiam nyiam plob thiab nyiam nyiam mus yos hav zoov tua tsiaj tua txhu li. Ces muaj ib hnub lauj, muaj ib hnub ces ob tug kwv tij thiaj sib yaum mus plob lossis mus yos hav zoov rau pog tim ib lub hav zoov loj thiab uas dav kawg nkaus hav zoov laus xwb na. Ces ob kwv tij ntawd tau npaj qhov txhia chaw, npaj me ntsis zaub mov thiab suab phom txaus txaus lossis tej tshuaj tua phom txaus txaus li ces nkawd thiaj sawv kev mus. Ces nkawd mus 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 txog rau ib txoj kev tshuam lauj. Mus txog rau txoj kev tshuam ntawd ces ob kwv tij thiaj, tus tij laug hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, tam sim no wb tuaj txog rau qhov chaw no lawm mas koj mus txoj kev no lawm tom sab roob tod, ho kuv mus txoj kev no lawm nraum sab roob nraud mas ib chim yog hais tias koj hnov kuv tua xya phom no ces koj mam li los na, ho yog kuv hnov koj tua xya phom mas kuv mam li los. Es nco ntsoov na. Ces nkawd thiaj tau sib ncaim ntawm txoj kev ntawd mus lawm lauj. Ces nkawd mus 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 ces tus kwv nws mus mus pom tsob txiv, muaj ib tsob txiv faj khaum no mas loj tshaj plaws thiab yog ib tsob txiv uas muaj nas noog muaj mab nploos ntau yam tsiaj los mus khaws noj lossis noj ces tus kwv thiaj mus txog ntua rau hauv paus. Ces tus kwv ntsia saum tus ceg faj khaum ua cas hu pom tib tug dab cuaj yag ho cuaj ceg kub yim ceg kaus ho txaus ntshai tshaj plaws nyob saum lub zaum uas ceg rawv nris saud ces tus dab cuaj yag ntawd pom ntsoov tus kwv mus txog ces tus dab cuaj yag hais tias, Me tub, koj tuaj dab tsi? Ces tus kwv thiaj mam teb hais tias, Kuv tuaj yos tsiaj lossis tua nas tua noog xwb. Yog li me tub, koj tuaj yos nqaij no mas kuv kuj yog nqaij thiab. Koj yuav tua tsawg phom? Tus tub teb tus yawg dab cuaj yag no hais tias, Yog li ntawd kuv tua xya phom. Ces tus dab cuaj yag hais tias, Yog li ntawd koj tua xya phom mas, yog koj tua xya phom ntawd kuv tuag ces kuv ua koj zaub kiag na. Ho yog koj tua xya phom ntawd kuv tsis tuag ces koj ua kuv zaub. Tus me tub ntawd los kuj khov kho teb tias, Ua li kiag, yog kuv tua koj tuag ces koj ua kuv zaub, ho kuv tsis tua koj xya phom tag xya phom no koj tsis tuag ces kuv mam ua koj zaub kiag. Tus me tub kuj xav tias ntshe yooj yim thiab no na. Ces tus tub thiaj pab hlo phom ces nruab hlo mos txwv teb tau ces hu nplooj lwg zeeg qaj qees xwb lauj. Tsis pom niag yawg ua li cas li ces tus tub rov ntim tsuag tsuag tau nruab hlo mos txwv thiab lawg tib phom nrov pag tau. Ntsia tus yawg kuj tsis nti li, nplooj lwg mas zeeg zaj qees xwb tsis pom dab tsi kiag li ntag. Tus yawg tias, Me tub, lawm zaum no tshuav tsib phom lawm xwb lauj. Tsib phom ntawd kuv tsis tuag ces koj ua kiag kuv zaub ntag na. Tus me tub thiaj tias, Ua li os. Ntim tsuag tsuag tau rov lawg tib teg tau, kuj tsis ua li cas thiab lauj. Ces tus me tub kuj xob txoob tsawv thiab tiam sis mas tseem tshuav plaub phom thiab ces tus me tub rov ntim tsuag tsuag tau tsom vees rau ntawm nrob ntawm caj dab ntawd seb puas ua cas ntawm txias ntag, teb tau los hu yawg dab cuaj yag ntawd mas nti ua mus txwv tawg paj paug xwb, yeej tsis ua li cas tsis txawv txav li cas kiag li ces ub, yawg tua lawm plaub phom ces ub, zaum no lauj, kuj tshuav peb phom nkaus xwb ces tub kuj xob txoob tsawv ho ntshai ib ce xob tag li ntag lauj, ua cas tua pes tsawg phom los tsis raug li. Zaum no tus yawg ntawd tias, Me tub, ib zaug no tshuav peb phom nkaus xwb lauj, yog koj tua tsis tuag ces koj ua kiag kuv zaub xwb ntag lauj. Tus yawg kuj txhib tus me tub kom tua tsuag tsuag ces thaum no tus me tub kuj tua qeeb zog li lawm, tshuav kav tua nrawm thiab vim rau qhov tij laug kuj mus tij laug ib sab roob yuav xya phom tij laug thiaj li los no ces ub, tus me tub ntim tsuag tsuag tau nruab hlo mus txwv teg rau niag dab cuaj yag ua cas nws nyob khov kho saum ceg ntoo xwb tsis poob li thiab. Zaum no tshuav ob phom xwb ntag las. Tus tub ces hliv tshuaj, zaum no hliv tshuaj ces hliv rau hauv lub phiam tshuaj, ho rau muab hliv rau hauv lub kub tshuaj thiab. Mas tus yawg ib sij txhib ib zaug kom tus me tub tua tsuag tsuag lawm. Ces tus tub rov ntim ntim tau lawg tib phom tau nti mus txwv tawg paj paug pov tseg xwb yeej tsis ua cas kiag li ntag. Ces zaum no tshuav tib phom lawm xwb lauj, tshuav tib phom xwb ces txaus ntshai tiag tiag li lauj. Tus me tub ntim ces zaum no nws ntshai ces nws tsis pom tij laug los yuav tsaus ntuj hav zoov tsaus nyos tiag tiag lauj. Ces tus me tub kwv thiaj li ntim kiag rau hauv phiam mas rov muab hliv kiag rau hauv lub kub ces tus dab mas laj tos tshaj plaws, tus dab cuaj yag mas nyob tuaj nyuag txias liab ploog saum ho tuaj kub tuaj kaum mas txaus ntshai tshaj plaws li. Nthe suab laus ntxhawv saum ceg faj khaum tuaj tias, Me tub, koj tsuag tsuag, zaum no tshuav tib phom lawm xwb ntag lauj, kuv nqes tam sim no ntag lauj. Me tub tias, Txhob tos mas, pheej khub tua ntau heev lawm, phom khub tag lawm, kuv tab tom ua kho xwb mas. Ntshai mas dag li no rau tus dab thiab ntag ces ub, twb yog ntshai tos tij laug thiab puas pom los xwb. Ces me ntsis zoj xwb ces tsis tau kiag dub zuag yuav tsaus ntuj tiag tiag lauj. Ces tus tij laug tias, Ub, ua cas tua rau phom lawm tiag tiag lauj. Tij laug thiaj li kam nyuag dub zuag tom taw tsua los txog ntua ntawm nws xub nraub qaum ces tus tij laug thiaj tias, Ub, me kwv, koj tua dab tsi cas tua ntau luaj li? Tus kwv tias, Txhob tham lus, tsis txhob tham lus kiag, koj sim ntsia saum tus ceg faj khaum saud seb. Tij laug thiaj ntsia no nim yeej tib tug dab cuaj yag hov txaus ntshai tshaj plaws txias liab ploog tuaj cuaj ceg kub yim ceg kaum hov. Ub, zaum ua ceg faj khaum raws nris xwb lauj. Ces tus tij laug thiaj li txav zog tom ntej mus muab kiag nws lub kauj dab nyiaj uas nws coj ntawm caj dab ntag lawm, zaij tsuag tsuag tau ob lub mos txwv nyiaj nruab hlo nrov nrawv rau hauv rab phom ces nkag hlo mus tuaj tom taw tsua, tsom vees vees yawg dab cuaj yag txias yeeb ntag ces teg nrov paj xwb ces ub, ceg ntoo co zoj qees, qw tib suab ces ua ceg ntoo co zoj qees nrov nroo qees poob nrov poog rau hauv paus lauj, nrov nroo qees puag nram kwj ha lauj. Txaus ntshai tshaj plaws li. Hmo no ob tug kwv tij no thiaj li cia li leej vam leej yem maub ib hmos los mus txog ntua tsev ces ntshai tshaj plaws li lauj. Ces zaum no tsis kam mus plob kiag li lawm ntag ces los tham tshee nas rau poj niam tub se xwb ces tsis kam mus plob los tau ib lub hlis rau tom qab ntag. Ces xav tias tseg ntev zog lawm tsis tau nqaij tsiaj noj los ces wb rov qab mus yos ib hmos seb cas ua lauj. Ces nkawd rov mus ces mus rau ib lub hav zoov txawv zog lawm lauj. Ces nkawd mus ces mus txog rau ib lub roob ces tij laug thiaj hais tias, Me kwv, sim no ces koj mus qhov no lawm nraud ho kuv mus qhov no lawm tod ces mus ib chim wb mam rov los sib ntsib rau qhov chaw no na. Wb mus ib chim wb mam rov los sib ntsib rau ntawm qhov chaw uas wb sib teem no. Ces tij laug thiab kwv nkawd sib ncaim ntawm qhov chaw ntawd ces tij laug thiaj mus lauj. Tij laug mus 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 ces mus txog rau ib lub hauv paus looj swm loj loj khoob lug ces tij laug thiaj mus xauj no, ub, cas muaj peb tug nyuam tsov nyob rau hauv. Muaj peb tug nyuam tsov txaij twb ho loj zog nyob rau hauv ces ob niam txiv tsov tawm mus yos ua si lawm ces tij laug thiaj muab peb niag nyuam tsov tua tuag pov ua si rau hauv paus ces tij laug thiaj nce mus nyob pog saum ib nta faj khaum lauj, ib nta looj swm tsob ntawd mas ntshe yeej yog faj khaum ib ntag lauj ces tij laug thiaj nce mus nyob saum ces me ntsis tsaus zuag dub nyos tshav ntuj ntab hav vog xwb ces ua mlim mlim mlaus mlaus tiag lauj, khaub dam nkij nkuaj. Ces tus niag maum tsov twb kwv tau tib tug npua los pov nrov poog rau hauv hauv paus ntoo ces yog muab cov nyuam tsov tua tuag tag ces nws los hnia zoj tug hnia zoj tug no ua ciav tuag tag lawm tiag lauj. Ces nws ua mlim mlaus ncig lub hauv paus faj khaum ntsia na has yog zaum cawv vos rau saum ib nta faj khaum ces nws ya ntxiag mus tuaj rau pem roob zeb tib tuam yam tuaj txawb nkaus rau nram ceg faj khaum ces nkag ncawv hnyo tuaj ntag lauj. Ces yawg ntshai ces yawg thiaj pab hlo phom twb nkaus yim pliaj tib phom tau niag maum tsov ces niag maum tsov ua nrov mlaus nrig phau ntsos los ua hauv paus no lawm ces tij laug ntshai tshaj plaws lauj. Ces tij laug thiaj nyob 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 me ntsis zoj li ib xuab moos lossis nyob li twb dub zuag tsaus ntuj nyos ces thiaj pom tus me txiv yawg tsov mas nkag tus me quaj mlim mlaus los thiab lauj, khaub dam nkij nkuaj ces nws ntsia na has tus txiv yawg tsov twb muab tus kwv tom tau, muab tus kwv kwv hnav suab pob nrij nrij nrawj nrawj los txog hauv paus thiab lauj. Ces tus tij laug ntshai tshaj plaws lauj, thaum no ces tsis pom qab ua cas ua ces txiv yawg tsov los hnia zoj tus niag maum tsov tuag lawm, los mus hnia cov nyuam tsov tuag tag thiab ces ub ziag no lauj, ua mlim mlaus ncig lub hauv paus thiab xam pom yawg zaum cawv vos rau saum ib nta faj khaum ces ya ntxiag mus tuaj rau pem roob zeb lawg tib tuam yam tuaj txawb nkaus rau qhov tus maum ya tuaj thiab ntag lauj. Ces yawg ntshai ces yawg pab hlo phom twj ywm ces nkag taug ntoo hnyo hnyo tuaj txog ntua yuav luag txog yawg ces yawg twb nkaus yim pliaj teg ua nroo qeeg ces ua nws poob nrov poog rau hauv no ces ua nws da luam suab quaj ua laus ntxhawv hauv no tuaj xwb ces tij laug ntshai tshaj plaws lauj. Thaum no tij laug ntim tau ib nyuag pob su, pob mov me quav rau hauv tsheeb tiam thiab. Ces tij laug tag kis sawv ntxov los tij laug ntshai tshaj plaws li, noj qhov nyuag mov txias saud xwb mas yeej tsis kav nqes los li lauj. Ces tij laug nyob nyob saud mas muaj tus nyuag ceg zoo zoo pw thiab ces tij laug pheej pw saud ces pw tau peb hmo saud ntag lawm. Ntshai tshaj plaws yeej tsis kav nqes los li ntag ces pw tau peb hmo saum tus ceg faj khaum ces tshaib plab heev lauj, nqes nyob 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 los yuav luag txog hauv paus xwb ces yoo ntsuab ya nroo qeeg ces ya nrov voog ces ntshai ces thiaj ceev ceev rov saud ces nqes ob peb zaug los puav leej cov yoo ntsuab uas ntsauv, cov nyuag nyuam tsov thiab tus tij tus kwv thiab cov nyuag tsov hauv mas yeej los kam mas lib nplooj lwg nrov qaj ntxhias peb hmos xwb ces lwj. Tiam sis mas tij laug ntshai tshaj li tsis kav nqes los li lauj. Ces tij laug nyob rau peb hmos saud ces nqes los txog ib nta lossis yuav luag txog hauv paus xwb ces yoo pheej yam nrov voog ces nws ntshai nws rov rhis ua saud lawm ces niag muaj ib chim ces ib niag yoo txaij ntsuab tsawv ces thiaj mam ya li les les tuaj tsaws nkaus rau ntawm yawg, ces tuaj tso kiag ib niag kwv tau ib niag maum kas, ris tau ib niag maum kas tuaj loj loj tuaj tso rau ntawm nws xub ntiag ces nws thiaj mam ntsia no ua ciav yog kas ces nws thiaj tias, ntshe twb ua kas tag ces yoo ntsuab nqa tus nyuag kas no tuaj qhia kuv kom kuv nqes los xwb ntag lauj. Ces nws thiaj mam nqes los xyuas ces me kwv nyob rau hauv los me kwv twb ua kas tag ho cov nyuag tsov los twb lwj ua kas rhis xwb lauj. Ces nws ntshai tshaj plaws lauj. Ces nws thiaj cia tso tes khiav tso ya los mus tsev ces los mus txog tsev nws quaj ib pluag rau nws tsev neeg ces nws txij zaum no ces nws tseg ncua tsis mus plob tsis mus yos hav zoov ib zaug ib sim neej li lauj. Ces nws thiaj li cia li los mus nrog me poj niam me nyuam nyob khwv noj khwv haus xwb ces nws tsis kav mus plob ib zaug li lawm ces zaum no nws ua ib siab kiag tseg ncuav txoj kev plob lawm los ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj dab neeg uas kuv los mus hais rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug tau noog los xaus li no lawm xwb. Zaj dab neeg uas ob leej kwv tij tau mus plob mus tua tau tus dab cuaj yag los xaus li no lawm xwb ib tsoom phooj ywg. Nej noog tag es yog nej nyiam noog no ces nej pab nrog kuv nias lossis nrog kuv đăng ký rau kuv, es thaum kuv tso ib zaj tshiab ces nej thiaj yog tus uas xub pom ua ntej thiab nej thiaj tsis plam kuv txoj kev lom zem nrog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Es nej sawv daws nyob zoo na.